nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 18 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata shala 11 ya rai nga ai. Dai ni na Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hte, htunghking ajet amyu sazet lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe hpang wa sa na ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw 4 shaning a Paska ladaw matsat rai nga ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai Pentecost laban nhtoi shani mung rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi hpe Pentecost ngu nna tsun ai. Dai ga si a lachyum hpe e shapraw shaleng yang, 50 ngu ai lam mung rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi nhtoi gaw, Paska poi, Madu Yesu Hkristu bai hkungrawt wa ai nhtoi shani kaw nna, nhtoi 50 ya ngu ai hpang rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi nhtoi hta, Chyoi pra ai Wenyi gaw, kasa ni hte shi a hpang hkan nang nga ai sape ni a ntsa e yu hkrat ai lam hpe bai myit dum shangun ai hte, anhte hkap la kamsham nga ai Katolik nawku hpung a shangai nhtoi poi kaba shani mung rai nga mali ai. Madu Yesu Hkristu hkungrawt wa nna, nhtoi 40 ya ngu na shani, sumsing lamu de lungmat wa maw ai ten hta e, shi a kasa ni hpe htet kau da ai ga si hte maren, dai ni gaw, shi anhte hte rau htani htana nga nga lu na matu, shi a kalang bai du sa wa ai poi nhtoi shani nan mung rai nga mali ai. Bai nna ndai poi nhtoi hpe Hkristan ni nnan sasana magam lam hta tatut shang hpang wa ai nhtoi shani re ai nga nna mung masat da nga ai. Katolik makam masham laika masat 684 hte 689 hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, marai masum garai atai langai hta na masum ngu na Karai Kasang mung rai nga ai hte maren, Kawa Karai Kasang hte Kasha Karai Kasang zawn hpung dagu atsam marai ni mung maren bung pre nga ai, nga nna e tsun da nga ai. Bai nna e Katolik makam masham laika masat 686 hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang kawn anhte shinggyim masha ni a ntsa e galaw nga ai amu magam ni gaw hpa ni rai ta? Langai ngu na hta e shinggyim masha ni a wenyi hpe e jasan jaseng ya ai, lahkawng hta e nhtoi hpe e jaw ya ai, masum hta gaw kaja ai amu magam hpe galaw na matu shadut ya ai lam ni rai nga ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu nga ai. Chyum mungga daw langai hta, kasa ni shara myi hta e rau hpawng de nga ai shaloi, nbung laru kaba du pru wa ai zawn, lamu de na nsen mung a kajawng sha kadu pru nna, shanhte rawng nga ai nta hta dai nsen hte hpring chyat rai wa nna, wan shinglet zawn re ai gaw shanhte kaw dan pru nna, bra garan wa nhtawm, langai hte langai a baw ntsa e jung nga ai. Shanhte nlang hte mung Chyoi pra ai Wenyi hte hpring wa nna, dai Wenyi a shadut ya ai hte maren, ga amyu myu shaga wa ma ai. Shanhte a ga hte kabu gara shiga hpe hkaw tsun kat hkai hkawm ai rai tim, masha amyu baw shagu gaw tinang a ga hku nna e chye na let hkawn hkrang la lu ai majaw, mau nga ma ai. Ndai ga gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam ni nan rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte shanhte myi n mu ai ni hpe myi mu shangun ai, na n na ai ni hpe na na shangun ai, machyi ai ni hpe shamai shatsai ya lu ai, nat kap ai ni hpe gawt kau ya lu ai hte, si ai ni hpe pyi jahkrung sharawt ya lu ma ai, rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw kasa ni a ntsa e yu hkrat wa ai shaloi e, kasa ni gaw Madu Yesu Hkristu si hkam nna, sumsing lamu de lungmat wa ai hpang, kasa ni a myit hta e hkrit tsang ai lam ni law law hte hkrum sha nga ai ten hta, Chyoi pra ai Wenyi shanhte a ntsa e yu hkrat wa ai shaloi, kasa ni hpe makam masham hta grau ngang kang shangun ya ai. Kasa ni hpe jasan jaseng shachyoi shapra ya ai hte e, sasana galaw hpang ai hkrun lam hta, kasa ni hpe n-gun atsam ni hpring chyat wa ai hte, sasana galaw ai lam hta shakut sa wa lu na, chyeju atsam ni mung jaw ya ai rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a amu magam ni hpe kabu gara shiga ni hta mung anhte law law lang mu hti nga ga ai. Chyoi pra ai Wenyi a amu magam hpe anhte kaning re ai lam ni hta e mu lu nga ai kun? Chyoi pra ai Wenyi a marang e chyoi pra ai nu Maria hta nam na sin byin wa na matu, Madu Yesu Hkristu hpe shangai chyinghkai wa ai lam hte, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan Baptista a lata hta e hka de kashin kamun hkam la ai shaloi mung, hkrudu zawn yu hkrat wa ai. Bai chyoi pra ai Wenyi a atsam hte si ai ni kaw na bai hkungrawt wa ai lam hpe anhte mu lu nga ga ai re. Grau nna e dai ni na chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi hta e, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw kasa ni a ntsa e wan shinglet zawn yu hkrat wa nna, kasa ni a makam masham hpe e n-gun shaja ya ai lam rai nga ai. Dai ni na nhtoi hta anhte marai hkum ngau shagu mung, chyoi pra ai Wenyi hpe gara hku hkam la taw nga ai kun? Anhte sakramentu hpe kamsham ai myit kaba hte hkam la ai a marang e mung, n-gun sha sakramentu chyeju kumla hte jau shatai sakramentu chyeju kumla a marang e mung, chyoi pra ai Wenyi hpe anhte hkam la lu nga ga ai re. Chyum mungga daw lahkawng hta chyoi pra ai Wenyi hte sha n rai yang gaw, Madu Yesu hpe Madu rai nga ai, nga nna e kadai mung n tsun lu ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw anhte a myit dawdan ai lam ni a ntsa e shading sharai ya lu ai hte, anhte a hkumhkrang wenyi hpe dingbai dingna jaw ai lam ni kaw na makawp maga ya lu ai rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw shalan shabran ya ai wa, bai anhte hkrit tsang nga ai ahkying aten ni hta e myit masin simsa lam hpe jaw ya ai wa, bai nna e anhte hpe myit mada lam ni hte e jahpring sasup shangun ya ai wa, ngu nna mung mu mada mai nga ai. Bai nna e, kasa ni mung Chyoi pra ai Wenyi a lam matsun ai npu hta e kabu gara shiga hpe atsawm akawm hkaw tsun dan lu ai, masha ni law law hpe galai shai ya lu ai hte, lamik kumla ni law law hpe mung madun dan lu nga ai re. Chyoi pra ai Wenyi a apu asi ni gaw hpa ni rai nga a ta? Chyoi pra ai Wenyi a apu asi ni gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum lama ai, mai kaja ai hte kangka ai, myit nem ai lam ni rai nga ai, nga nna e Galati hpung masha ni hpang de e San Pawlu shagun dat ai laika daw kaba 5, daw kaji 22 kaw nna e 23 hta e mu lu nga ai. Na la lu na Yawhan a kabu gara shiga hta, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a kang e sa tsap let, nanhte ngwipyaw nga myit ga, nga nna e shanhte hpe tsun mu ai. Dai hte maren, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe ngwipyaw simsa lam hpe jaw ya na matu mung rai nga ai. Bai nna sape ni a ntsa e nsa gut bang ya nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe e hkap la mu. Kadai a shahpyit mara hpe rai timung, nanhte raw dat yang gaw, raw mat na ra ai, nga nna mung tsun da nga ai. Dai hte maren, Chyoi pra ai Wenyi gaw simsa ai lam hte mara raw dat ya ai lam re ngu ai hpe mung, anhte ni hpe mu chye shangun nga ai. Matut nna anhte n-gun shaja hkam la ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju hpe hkam la ai rai nga ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, anhte hkum anhte zing da na matu n rai nga ai. Simsa lam ngu ai gaw, garan kachyan na matu rai nga ai. Dai ni anhte a mungkan hta grau nna anhte Myanmar mungdaw hta simsa lam ngu ai hpe grau nna e ra ahkyak taw nga ga ai re. Dai hta e, anhte maga hku nna mung shada da mara raw dat ya hkat let, ap nawng daw jau ai amu hpe mai galaw nga ai. Dai a marang e, shada kanawn mazum ai lam ni hta, n hkrum n ra byin ai lam ni hta e, asak nnan hpe bai jaw ya lu na rai nga ai. Dai ni na Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi hta, anhte hkum ngau shagu mung, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe e shara jaw ga. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw asak jaw ai wa rai nga ai hte maren, shi hpe shara jaw let, anhte a prat hpe nnan bai galai shai nna hkawm sa nga ga. Tinang hkum nan a prat hpe mung galai shai lu hkra shakut let, manang wa a prat hpe mung galai shai ya lu hkra shakut nga ga. Hpang jahtum hku nna, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a shaman chyeju ni gaw hpa ni rai a ta? Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a shaman chyeju lam sanit nga ai. Dai hpe Esaia laika daw kaba 11, daw kaji 2 kaw na 3 hta e tsun da ai hpe mu lu ai. Langai hta gaw, hpaji byeng ya hte nyan marai jaw ai wenyi, hpaji daw ai hte daru magam rawng ai wenyi, chye chyang ai hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wenyi ni rai nga ai, nga nna mung, Katolik makam shawng laika masat, 1831 kawn, 1845 hta e mu lu nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a prat hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai chyeju ni hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Ngai kam na, nang langai sha, yak hkak ten hkum kabai da. Ngai tam nga, nang kanang ta, hpyi jahtau nsen na yang htan rit le, nye atsam hte lawt lu na lam n mu ai. Nang lam woi yang lawt lu na hpe kam ai. Chyoi pra Wenyi e, ngai gaw shanu ya rit le, nang hte rai yang ngai hpa n tsang sai. Na a jaw ngai lawt lu sai jang, mang ai nye a yubak ni mahkra jaseng ya ni dai. Chyoi pra Wenyi hte ngai tut rai yang, yak hkak nga ai rai tim, tsin-yam na ngai lawt lu ni ai. Ngai kam na, nang langai sha, yak hkak ten hkum kabai da. Ngai tam nga, nang kanang ta, hpyi jahtau nsen na yang htan rit le, nye atsam hte lawt lu na lam n mu ai. Nang lam woi yang lawt lu na hpe kam ai. Chyoi pra Wenyi e, ngai gaw shanu ya rit le, nang hte rai yang ngai hpa n tsang sai. Na a jaw ngai lawt lu sai jang, mang ai nye a yubak ni mahkra jaseng ya ni dai. Chyoi pra Wenyi hte ngai tut rai yang, yak hkak nga ai rai tim, tsin-yam na ngai lawt lu ni ai. Chyoi pra Wenyi hte ngai tut rai yang, yak hkak nga ai rai tim, tsin-yam na ngai lawt lu ni ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw byi shaning a Paska ladaw matsat rai nga ai hte, Pentekost laban nhtoi mung rai nga ai. Hti yang ai Chyum mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, Kasa laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 11, Chyum mungga daw 2, Korinhtu Hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 3 kaw na 7, 12 kaw na 13, kabu gara shiga, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 19 kaw na 23, Yawhan a laika daw kaba 15, daw kaji 26 kaw na 27, daw kaba 16, daw kaji 12 kaw na 15, ndai Chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Rose Angeline Maran Nang Doi ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Htunghking lamang hpe hkam madat hkaja nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai bat na lamang hta gaw, lai sai bat hta shana da sai hte maren, Laika ga shara ningyan bum wa ka da ai Wunpawng sha ni hte lik laika ngu ai ginlam hte seng na gam garan ya na matu lajang da nngai. Nu wa hpunau ni, laika ngu ai hpe Myen ga hku tsape ngu nna tsun ai rai nga ai. Tsape ngu ai hta tsa ngu ai gaw lama ma kaw hkang jahkang nna matsing da ai, nlung kaw shing n rai, hpun byeng kaw, ndai prat hta mai sau kaw matsing shakap da ai hpe tsun ai rai nga ai. Pe ngu ai hta htunghking labau hpaji hparat masha myit jasat arawn alai yawng lawm ai. Dai majaw, Jinghpaw ni hpe Myen ni hku nna Jinghpaw laika, Kachin tsape ngu ai hpe galaw na matu, wang lu wang lang ahkang n jaw ai. Rai timung, pe lawm jang, tsape nga jang, Kachin tsa hta Kachin tsape gaw grau madang tsaw ai. Hpa majaw nga yang, pe lawm jang gaw, amyu langai mi hpe hkum tsup hkra, galu kaba wa shangun mai ai. Matut nna, nambat lahkawng rai nga ai Jinghpaw ni chye na ai laika a lam bai madat yu ga. Laika ngu ai hpe gaw, shata hti laika rai yang, hpun byen kasha kaw sumprang hte hku sumshi tup kaboi waw da nna, praw langai ya shani shawng na hku kaw shing na shawn da, praw lahkawng ya shani gaw lahkawng ngu na hku kaw shawn da rai matsing ai lam galaw ai. Kumhpa makai kaw hpabaw hpabaw rawng ai hpe yu nna, kumhpa makai ai wa hpa tsun mayu ai hpe chye la lu ai. Du na ra ai 10 ya ngu na shani hkungran poi galaw mayu yang, sumri hpe lapau shi di nna makyit nhtawm e, lana mi langai ngai gadoi di mat wa nna, 10 ngu na lapau hpe gadoi ang ai shana hkungran poi de du na hku rai nga ai. Ndai ni gaw laika ningpawt ninghpang rai nga ai. Dai ni na ten hta gaw, maka hkrang amyu myu hpe mying jaw nhtawm e laika galaw la ai prat rai nga ai. Maka langai mi hpe a ngu nna shamying jaw nna, kaga langai mi hpe wa ngu nna mying jaw ai. Ndai maka hkrang lahkawng hpe matut dat jang, tinang ra ai nsen langai ngai shamying shapraw la ai rai nga ai. Shing rai, dai laika tsi ni hpe laika ka ai wa tsun mayu ai lam ni shachyaw shamying da ai hpe laika ngu nga ga ai. Ya, Wunpawng sha ni lang ai laika gaw, Roma amyu ni shamying da ai laika tsi rai nga ai. Dai majaw, Roma ni shaga ai ga hte Jinghpaw ni shaga ai ga n bung jang, Roma laika hte Jinghpaw laika n mai ka mat ai lam byin nga ai. Ndai laika gaw, tinang chye sai lam hpe masat matsing da ai lam re, tinang n chye shi ai hpe n shapraw ya lu ai rai nga ai. Matut nna, nambat masum ngu na, lik laika a lam bai madat yu ga. Nu wa ni, laika a lam tsun ngut ai hpang, lik a lam hpe naw tsun ra nga ai. Lik hte laika hpe matut dat ai shaloi, lik laika nga nna pru wa ai. Shaloi gaw, lik laika ngu ai gaw hpa rai ta? Shi a lachyum, ntsa lam dang lu ai daram hpe ji woi ji wa ni tatut lang ai hku rai nna, shaleng na rai nga ai. Bai nna, tsa li lit jaw, tsa gun lit ya ngu ai ga gaw, nat hpe hkungga jaw shagrau ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Dumsa ga gaw, lit jaw lit ya nga nna tsun ai. Jaw ai hte ya ai ngu ai gaw, nat hpe nga jaw ya ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Dai hpe tsun ai shaloi, lit jaw lit ya nga nna tsun ai gaw, lit ngu ai gaw, laika hpe ngu mayu ai re. Hkungga jaw ai shaloi, laika hti nna jaw ai hpe tsun ai rai nga ai. Udi hte nga jahkraw jaw ai rai yang, dumsa wa gaw, hkying 5000 chyen daram lik laika hti ra ai. Nat hpe u jaw ai rai yang, hkying 5000 daram lik laika hti ra ai. Nga jaw jang gaw, hkying 810 daram lik laika hti nna jaw ai. Manau shani gaw, 4 ya tup nna, 5 ya hkran kap hkra lik laika hti nna manau dum ra ai. Shing rai, lik laika hti nna she hkungga jaw ai rai nna, lit jaw lit ya ngu nna shamying ai rai nga ai. Ndai laika hti ai wa gaw, Wunpawng amyu sha ni, lakung lama mahkra, labau hpe chye ra ai. Shanhte jaw jau ai ji nat ni a hkringdat yawng hpe chye ra ai. Nta masha ni langai hkrai a mying hpe chye ra ai. Dusat ni a hkum kaw rawng ai, kap ai, Ningnaw kaw nna mai tsan du hkra, kraw, shan, pu, sin mahkra chye ra ai. Nam kaw tu ai hpun kawa mying amyu myu yawng hpe chye tsun ra ai. Mam hpan amyu myu, manaw shingnan ni yawng a mying, nam dusat ni yawng a mying, nga yawng nga pra, lamu shagan hte hpawn, gara wa kaning re nna byin wa ai labau yawng hpe chye tsun ai wa rai nga ai. Dai wa gaw, lik laika hti ai wa rai sai. Dai mying ni hpe, num nu ga ngu ai, ga shagawp ga malai ni hte tsun ra ai. Nahpan gade nga yang, gade hpe dum sa ai nsen hte kaga ga tsun ra ai lam, gam garan ya let, ngam nga ai daw hpe du na lamang hta bai hkam madat la nga ga. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi ana she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai lamang hta gaw, namhpam hte seng ai hpaji jaw sumrai kadun hpe hkam madat la lu na ga ai. Hkau Naw e, Hkau Naw! Oi, Hkau Brang, ya gara de law? Hkau Naw e, ngai ahkyak ai lama mi tsun dan na, ya le anhte kanu kawa ni hkum nan mung, ndai kani namhpan Simawn hte seng ai ningmu jahpaw hpaji jaw ai lam ni mung grai chye da ra sai rai lu, Hkau e. Dai yu, ngai myit da ai hte hkrak she rai sai. Ya anhte buga de du wa ai Dokta Awng Mai gaw, dai zawn re ai namhpan hte seng ai ningmu jahpaw hpaji jaw ai lam hta grai kungkyang ai re ai da. An hkau mung, Dokta Awng Mai kaw sa san la ga i? E, e, shit mai le, tsun yang na a law, saw saw, ya lawan sa wa ga i? Doctor Awng Mai nga ai kun? E, nga ai law, sa wa marit, sa wa marit, ya, shawoi ntsa e hkau yan hkawng hte rai nga le, sa wa marit, kaning ngu na kun ye? Doctor e, hpa hkum mau law, an hkau pyi ya, an hkau a kashu kasha ni hpe tsun sharin shaga na matu, Doctor kaw na ndai nanhpam de seng ai ningmu jahpaw hpaji lam ni hpe san na matu sa wa ai rai nga. E, grai hkrak sa hkau yan e, ngai mung ndai lam de seng nna azin ayang tsun dan mayu taw nga ai, ya chyawm a dung ga dung ga, nan lahkawng hpe atsawm naw tsun dan na yaw. E, hkau yan e, rai sa, anhte ndai, anhte a buga makau grup yin hta e, nanhpam tsi mawan hkrit shama ai lam gaw grai law nga sai, nan hkau yan mung dum nga na re. Hkau yan a kasha ni kaba wa ai shaloi, nanhpam tsi mawan lusha jai lang mat na hpe, nan hkau yan mung grai tsang nga na re. Ma ni nanhpam tsi mawan n jai lang hkra gaw, anhte kanu kawa ni hku nna galaw ya lu ai lam ni grai nga nga ai re hkau yan e. Anhte ma ni kaji ai ten kaw nna mai kaja ai lam ni, rit gawp tara lam ni hpe i hkan sa lu hkra, anhte kanu kawa ni hku nna shaman shakyang ya ra ai. Dai zawn shaman shakyang ya ai lam gaw, ma ni kaba wa ai shaloi, shanhte nanhpam lusha n jai lang na matu, makawp maga ya ai lam mung langai rai nga ai law hkau yan e. Bai nna, anhte a kashu kasha ni hpe i, shi a asak hta hkan nna, mai hkan shatup ai rit gawp tara ni, nga sat nga sa lailen ni hpe i, anhte kanu kawa ni tsun dan ai lam hpe shanhte hkan sa lu hkra mung, anhte kanu kawa ni hku nna karum ya ra nga ai yaw. Dai zawn, anhte ma ni hpe hkan shangun ai shaloi, rit gawp tara ni hpe i lale wa ai ten ni hta tsun mara shagun ai lam ni n galaw ai sha, hpa majaw ndai rit gawp tara ni hpe hkan sa shatup ra ai ngu ai lam hpe i, anhte kashu kasha ni hpe i asan sha tsun shadum n-gun jaw la ra nga ga ai hkau yan e. Bai na langai gaw, ma ni hpe tsun shakawn shagrau ai lam galaw ya na matu mung, anhte kanu kawa ni n mai malap nga lu. Dai zawn shagrau ai lam ni gaw, shanhte hkum nan mai kaja ai hku nna hkan sa lu na matu, n-gun tsi mung tai ya nga lu nga ai re. Aga, Doctor e, grai manu dan ai lam ni she rai nga sai. An hkau a matu mung, manu dawdan n lu ai lam she rai sai law. E, hpa n ra la hkau yan e, ndai nanhpam a lam hte seng ai machye machyang ningmu jahpaw ai lam ni hpe, hpang lang hkau yan hkawng bai sa yang bai tsun dan na le yaw. Mai sa, Doctor, rai yang gaw, an hkau naw wa sai yaw. E, mai sai lu, hpang lang bai hkrum ga. Masha hpe hkrit na zawn, shi hkam sha shangun ai, kani nang hpan lusha hpe, nang kaji mi pyi hkum jang, hkumhkrang hpe si na zawn, shi hkam sha shangun ai, kani nang hpan lusha yang, na a prat gaw n byin sai. Ndai lamang hpe, nanhpam hte seng ai mungkan rapdaw, tara rung UNODC hte, kru na bungrim magam dap Myitkyina kawn lajang ya nhtawm e, RVA magam gun ni lit la shapoi ya ai rai nga ai. Ndai lamang hta shang lawm ai ni gaw, brang dut tai ya ai, Sara Yawhan Nye Seng Tu, naw mut tai ya ai, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng, Doctor Awng Mai tai ya ai, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang hte shingdu ga shaga ya ai, ngai Mama Rose Angeline Maran Nang Doi ni rai nga ai. Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan Myu Sha Paw Sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta, kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na misa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe garan kajang ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.